Mae gen i stori fan hyn, Croeso un Cragen. Mae'r llyfr hon gan yr awdur Julia Donaldson. Lluniau gan Lydia Monks. A welwch chi lun y cranc bach heb gragen yn chwarae yn ymyl y llu. Chei di ddim dod mewn i'm cragen i fyw gyda fi. Na fi, na fi, na fi. A welwch chi rwylan a'i ffug led y pen. Rhed granc, mae'n rhaid i ti ffoi. O'r diwedd, mewn pwll, un gragen fach wag. Cei guddio fan hyn, rhed yn gloi. Ac yno, yn saff, yn y gragen fach, un cranc ar ei ben ei hun. Yn cerdded fan hyn a fan draw yn y pwll, yn ei gartref bach hyfryd i un. Welwch chi'r blob. Blob porffor mawr tew. Beth yn y byd mawr wyt ti? Chei di ddim dod mewn i guddio dy ben na rhannu fy nghragen fach i. Anemone ydw i. Dim blob, wir i ti. Gai ddod mewn cyn y bydd hi'n rhy hwyr. Gai ddod gyda thi i chwilio am fwyd, ac fe helpwn ni'n gilydd yn llwyr. A welwch chi ddanedd pysgodyn mawr gwyrdd yn chwilio am fwyd rhwng y brwyn. Ond tentacle pink, un streipiog a hir, a'i pigodd mewn fflach ar ei drwyn. A dyma'r ddau ffrind yn rhannu'r un tŷ, un gragen dan las y bai. Yn chwarae a chwerthin yn nonau'r dŵr, yn ei cartref arbennig i ddau. Welwch chi'r mwydyn sy'n debyg i frwsh, yn ceisio mynd mewn at y ddau. Ffwrdd â thi, frwsh, a chwilio yn wir am dy gragen dy hun yn y bai. Dim brwsh ydw i, ond mwydyn y blew. A gai i ddod mewn yw fy nghan. Dwi'n hoffi glanhau a sgwrio drwy'r dydd, fe gadwaf i'r gragen yn lan. Tri ffrind yn rhannu'r un gragen fach dwt, yn hapus yn ymyl y llu, yn chwarae a chwerthu mewn pwll yn y bai, yn ei cartref bach hyfryd i dri. Ond welwch chi'r tri yn tyfu mor fawr. Mae'r gragen, medd cranc, yn rhy fach. Rhaid i chi chwilio am dacsi sy'n fwy. Mae hyn wir yn dipyn o strach. Wel, wir, meddai blob. Chi mor greulon. Dwi 'di gweithio bob dydd a phob awr. Ac os dyma sut ydych chi'n teimlo, dwi'n mynd o ma. Tata a hwyl fawr. Heddwch, medd brwsh, ond ymlaen ath y lleill i chwilio am dau ar wahân. Mae blob yn hapus ar dwb hufen iâ a cranc mewn cwpan gwyn glân. Cranc yn y cwpan, blob ar y twb, yn esgus eu bod nhw yn fodlon.
a brwsh yn ei canol yn edrych yn syn, yn gwybod bod y ddau yn ddigalon. A welwch chi'r storm, yn arswyd i gyd, yn fellt a thyrannau a glaw. Dau gartref yn awr yn ddarnau bach man a llygaid y tri yn llawn braw. A welwch chi hi, y gragen fawr hardd. Mae Blob a Cranc yn llon. Ond y naill yn rhy swil i ofyn i'r llall, a rannwn ni'r gragen hardd hon. Gwrandewch ar y llais. Llais mwydyn y blew, o'r tu mewn i'r gragen yn rhywle. Dwi wedi glanhau a chlirio'r holl di, does unman yn debyg i gatra. Tri ffrind yn rhannu'r un gragen fawr hardd yn hapus yn ymyl y llu. Yn chwarae a chwerthin mewn pwll yn y bai yn ei cartref bach hyfryd i dri.